dibonceng nanti. Eh, ndak turun kaki. Ini susah. Weh. Oke. Pemuda yang tertib. Oke. Lutut, nah.